Yeah, so there's over 700 bears in Estonia. Only? Yeah. That was the last time. 700 species of bears or bears? Bears. Yeah. Bears. Bears. Individuaalselt. Täna kevadel oli siuke juhus, et ammustas ühel ju siit jalat või kinni ja viskas ta. Tõesti. Ei lugenud seda. Kas, tõesti nüüd juhus, jah. Kas ta elas? Läks operatsioonile. Aga tema läks metsa, läks kalale, hakkas neid üraskeid otsima. Ja vaikselt käis ja karu, ema karu oli poegadega seal ja ründas teda, ta kukkus sellile ja võttis tal siit viskas niimoodi põrvest, et siin ja viskas ta eemale. So apparently that someone was attacked by a bear while fishing, and like the guy, the bear bit him like right here, and he went to the hospital and everything else. That was nice about the rest of the stuff. You spared us the